Bikin slime dari rinso dan garam. Oke, lanjut aku terus ada ya guys. Dan stop, sebelum aku mulai kalian harus subscribe itu gratis loh guys. Nah ini guys, ini yang sudah aku warnain ya guys, ini yang udah aku warnain. Ini juga pakai ini juga ya. Dan guys, pertama kita tuang rinsonya ya. Oke, sudah. Dan lem kita tuang ke sini aja deh guys. Nih kita tuang ya guys. Tuh ini baru ya guys lemnya. Dan terus kita tuang ini secukupnya, lalu kita aduk. Oh my god, beneran jadi dong guys. Ini aku nggak pakai gom ya guys, tuh nggak ada gom tuh. Ini guys jadi keren kan guys, coba aku ke tangan tuh. Oh my god jadi, udah bisa dimain. Terus nah guys, jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Lanjut part 2 nya, bye. Nah aku campurin aja ke sini slime tadi, dan bener-bener jadi lah guys. Kalian daripada gabutnya mendingan bikin slime aja ya, enak pisan ya. Nah guys, kalian yang di rumah juga bisa dicoba ya guys, atau bikin itu tanpa apa-apa ya guys. Itu cuma kayak adonan doang, rinso dan garam tadi sudah kunyit dan air. Kita taruh, beneran jadi lah guys. Tuang lagi. Kalau masih kurang kalian tinggal kurangin aja ya teman-teman. Tuh gimana teman-teman, cantik bukan? Dan teman-teman, kalian jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Dan juga jangan lupa dicoba karena subscribe itu gratis ya. Masih mencair dan kita lem aja teman-teman. Oh my god, jadi dong teman-teman. Tuh jadi dong. Tambah lagi dikit aja. Nah tuh udah ya guys, jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Yang udah aku campurin ya teman-teman. Bagus bukan? Aduk-aduk lagi deh. Nah nanti kalian mau request pakai apa lagi teman-teman, tapi requestnya jangan yang susah ya teman-teman, jangan kayak pakai lem gitu ya guys, soalnya tuh di situ langka. Aku cuma bisa gini. Nah tuh lanjut peraturannya teman-teman, bikin pakai apa lagi. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan kalian juga jangan lupa coba ya yang di rumah yang nonton. Kalau tidak, aku tidak akan lanjut part 2 nya ya guys. Bye bye.